قناة أبو عمران المباركي تقدم. Honó uggwá manúic mori giyói, manúic íbaré ziyarot goríbolla aiccé dé bóli. Manúic íbaye ze manúic íbar ziyarot gorér, manúic íbaré siné né? Honó uggwá maincór baf mori giyói, maa mori giyói. Tóile fuaye baforé maaré saitó aiccé. Tóile mosala diyan asé, deki ekkán deki hotá hoilé fúner né, arekkán deki aiccé diyan siner né. Baaz ulama ókkole hoó de hondilla, hotá fúne de, hodún hotá, beggún hotá no. Salam diyé de yián fúner. Kiyólla salamor juab aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé boyan goijjé de hondilla, honó uggwá manúic hendilla honó hobor ziyarot goríbolla giyé dé óile, hoboror mazé asé manúic íbaye ziyarot goijjé dé manúic íbaré duniyair mazé siní dé óile, tóile manúic íbaye ehón hoboror bútore táiyore yó ziyarot goittó aiccé dé manúic íbaré sinér. Yar baade Allah tabaraka wa taala ye ruh yián abar firai diyé, tóile manúic íbaye rodo goijjé. Tóile ehón hotá kessú fúner, salam fúner, salamor juab di farer. Awwalan, dui lombor mazé sinér. Tóile jumlatan yián bicí boro maani de. Taban añára moudu ibá tullí de kiyólla buliyóre, murdaye hotá fúne né, murdaye salam fúne né, murdaye ziyarot goittó aiccé dé manúic ínoré siné né, yián ki faidalla buli zikir gorá giyé dé. Honikiyóttu héndilla maa baf, egana gucthí mora asé dé óile, ziyarot goríbolla buliyóre, yián ekkán cóuk óibolla, añár baf añáre siné dé óile, añár maa añáre siné dé óile, aññí salam dile, salamor juab dé óile, tóile añár bafolla aññí, añár maalla aññí hámica zaiyum, hámica salam diyum, hámica dua goríyum. Yiánolla. Lakin ar hodún maincé de asé, yasma'u tu yanfa'u yián. Yasma' mani murdaye fúne. Yanfa' mani murdaye faida gorí fare, murdaye honó halotor mazé faida gorí no fare. Fúnibo, fúne hoó de yiánottú zodi honó uggwá maincé faida fare endilla buzó dé óile, abadan yián sóiyi no. Ar duniyar hotá afári afári beggún fúne de yó no. Ar dure asé de hotá ín fúne de yó no. Ar góror mazé ki ki ham soler ín ó zane de héndilla yó no. Innama hoboror iyór mazé aiyóre salam dile, baaz ulamaye hoó de no fúne, baaz ulamaye hoó de añára hoói no farim, ar baaz ulamaye hoó de fúne, kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de salam dibolla hétolla. Assalamu alaikum hoón mani, hotá hoódde manúic íbaye añáre rod goríbolla no. Tóile ehón Kuranor mazé hoódde Allaye, فإنك لا تسمع الموتى. Ya Rasulallah, tuñí murdare fúnaibolla añí tuáñr kudurot yián no diyum. Murdare tuñí fúnai no fariba. وما أنت بمسمع من في القبور. Hoborot asé de manúic ínoré tuñí fúnai no fariba. Tóile ehón añára hoódde fúner. Ulama ókkole taiyid didde fúne de yián. Ehón kinná koul. Baaz ulamaye hoódde añára biyé no maittum. Baaz ulamaye hoódde no fúne, ebbe kessú no fúne. Illa ziyán ziyán dolil asé yián yián fúne. Ar baaz ulamaye hoódde no, kessú ciz zade fúni za, kiyólla dolile hoói zadde fúne de hétolla. Tóile yiánor juab mazé asé de. Rosul sallallahu alaihi wasallam murdar loi hotá hoói no fare de. Murdare hotá fúnai no fare de, hondilla hotá fúnai no fare de. Hotá fúnai no fare mani, manai no fare de. Murda mora híte keéngori manibo? Lakin fúna, fúnar mazé fúne kiyólla dolil hoói za de Allah. Tobe añára zodi fuaindóre honó, fuaindóre honó amor goijjé de óile, fuaye zodi añár hotá gán no mane de óile añí ki hoói? Fuaye íbar hotá fúnai no farir. Híte hotá fúnai de no ni? Fúnai no farir hon yiánor mani ki? Yiáni manai no farir. Ar híte maniyó no fare. Allah tabaraka wa taala ye héndilla háiwanor cánor mazé hoódde, ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم. Hoódde taráttu zodi Allah tabaraka wa taala ye bálai faito tarare fúnaito, tóile tara fúnaito no ni. Hítara fúnaito ki? لا يسمعون إلا دعاء ونداء. Hoódde kafer ókkol, hítara hotá fúnoinna no. Arek zagat hoódde, hítara fúne de hondilla, دعاء ونداء. دعاء ونداء mani dhaikké hotá hoiyé. Tóile ítara dhakaiyó deiker, hotá yó fúne, walakin amol no gore. Hétolla buli hoódde ítara no mane. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoódde, tuñí murdare fúnai no fariba, mani tuñí murdare manai no fariba. Murdaye tuáñr hotá fúni no faribo, yáni murdaye tuáñr hotá mane de héndilla fúni no faribó, lekin hotá ende fúni faribó. Halas, jumla ibá. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisor mazé formadde, ما من مسلم يمر على قبر أخيه. Honó uggwá musolman, híbaye honó uggwá báiyoré ziyarot goittó giyé, musolman báiyoré ziyarot goittó giyé de hoboror mazé, كان يعرفه, ziyarot de sinito, فيسلم عليه, hoboror mazé zaiyóre salam diyé, إلا رد الله عليه روحه. Allah tabaraka wa taala ei murdar ruh iyan amottú firai diye. Kiyólla buliyóre? حتى يرد عليه السلام, salam diyé de manúic ibá rod goríballa. Taban hádis ibá Ibn Abdul Barr, Ash-Shawkani, Abdul Haq Al-Ashbili, in alem ókkol beggúne hoódde hádis ibá sóiyi. Walakin, zendilla hín gelle haftar mazé hoó zaiye, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alaih, tañí hoódde hádisor mazé kissú nozor asé. Al-muhim, zodi murdaye de salamor rod goré de óile, ba ziyañtaye salamor rod no goré, yián de asé ekkán ajibi masala. Tóile ehón salam fúinne, to ziyarot goijjé de, taban diyan hotá asé, ekkán dike hotá fúinne salam hone diye hone fare. Ehón masala ar ekkán aiyér, honnúa salam de diyan hoi fare né? Taban enúgga hádis asé de, zodi duniyar mazé sine de óile manúic ibáre salam rod gorílo, ar cánti lagilo, no sine de óile híballa rod nái, ar cánti nái, ar héndilla mikká mani takriban. Walakin hádis hoda sóiyi no, yián olla buli hádis ibá nokol gora no za. Taban añára hoóidde hondilla salam rod gorór mani, Allah tabaraka wa taala hoi fare hondilla halotor mazé rod gorí diyan. Hoboror zindigi ba ajib zindigi, hoboror zindigi loi duniyar zindigi loi kiyas goron, yián de asé akole no mane. Hoboror zindigi loi hoboror zindigi. Lakin añára hokkán ahwal fúnidde, hondilla zindigi gorí inde, hon farat zaiyum de, hon decot zaiyum de, hon halotot zaiyum de, hon duniyat zaiyum de, insan mora hámaha foribo, hén hoida kessú fúnidde, en olla no, duniyai zen ahirat hén endilla kiyas goríballa no. Taban ziyarot goijjé de manúic ibáye fúne né, hoódde naam, salam ó fúne, ziyarot goittó aiccé de manúic ibáre yó sine, tóile hodukkún dolil ainné de hondilla, Rosul sallallahu alaihi wasallame salam dito hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror mazé kafer ókkol haça hái di taralla hotá hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla hoódde murdare dofon gora neilibar cómot zutar masót da fúne, ze hádis uwá niki beci daif buli hoilam. Taban hádis ibá yó ono boro hádis kitab mazé nokol gora no za. Innama Ibnu Abi Dunya, tañr uggwá kitab asé, ibár mazé nokol goijjé de hondilla, isnad de asé beci daif, hoódde hondilla istanasa bi. Al-muhim, ar uggwá sóiyi hádis, Hozorot Amr ibn al-As or gelde hafta, gelde halla hoó zar, yani gelde halka mazé hoó zar, mujmal gorí ari. Hozorot Amr ibn al-As noiya hobor. Noiya hobor loi furan hobor loi ere de asé kessú forok asé. Hoódde añáre zettó niki hobor mazé dofon goraibá, tóile añáre dofon goraile bec gorí de asé meçi za faribó. Baade añáre iyór mazé lamba thaim táikko, zeddúr niki uggwá uñth zogoraiyóre uñth íbar gusto borat goitté lamba thaim lage, heddúr tuáñra boi táikko, kiyólla buliyóre añí kessú báfibálla. Allah tabaraka wa taala e firista ókkol de fetháibo de, ítara sual goille añí ki juab dim, kessú báfi loibálla, ar kessú añí cánti faiban, tuáñra añár kinara asó de, yián mane añí kessú bol faiban. Añára duniyat za beça añára así, yián hoidin añí kessú bol faiban. Hozorot Umar ibn al-Khattab ek moto sual gorer de, ya Rasulallah, añára hoboror mazé golile, hoboror sual óibo de, hondilla halotor sual óibo de. Ya Rasulallah, añára to ahol táibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Naam, ya Umar, ahol táibo." Hoódde, "Wallahi, fattór, fattór juab dim añí firista ókkolore, inshaAllah." Taban Umar ibn al-Khattab Allah tabaraka wa taala duniyait tákte jonnotor basharot diye, beci boro yakin wala, iman wala. Hétolla hoódde hondilla duniyait tákte, "Wallahi, fattóre juab dim, fattóre juab dim," mani lora sora ói no faribo, ar juabore bodoli no faribo, añí de asé hók juab dim, inshaAllah. Hodún maincé hoódde añára hoborot hodún hotá fúni. Hoborot endilla maincé hotá fúni fare né? Taban uggwá maincé hoódde, añí eddin añçir, hoi no fari de ki hoborostan, yar bade haldar, yar bade netti, yar bade elan di. Atika awaz uggwá aiyóre hoódde, "Ilaika anni," hoódde, "Añáre yiánottú ki lor, faqad azaytani, añáre beci aziyot diyos." Taban hotá yián ó hotá no, yián emmi hotá. Córiyotor mazé aiyé, hoboror uore héndilla añçi fare né? Taban yián mana, Hóboror uore héndilla boi fare né? Yiáno de asé mana. Hóboror uore héndilla gór bani fare né? Yiáno de asé mana. Hóboror uore bela hajot manúic íbaye duñra-duñri gorón, boi tákon, bóut don, elam don, iín beggúlun mana cíz. Hotá uore yián sóiyi hoddá no, iín de asé beggúlun mana cíz. Hozorot Cék al Islam Ibn Taimiyare uggwá maincé, ar hodún maincé ek farat zaiyóre lamba sual ekkán diyé, ajib sual. Sual iín fúni só. Foila sual gorédde, هل الميت يسمع كلام زائره؟ Hoódde murdaye honó uggwá maincé ziyarot goijjé de óile, ziyarot goittó aiccé de manúic íbar hotá fúne né? ويرى شخصه, suke deké né? Yián jadid. Hondilla ajib sual de só. Hoódde hon fúner murdaye. Fúni baade siner. Tóile siner de fúner de suke dekér né? ويرى مكانه, dekér né? Dui lombor sual, وهل تعاد روحه إلى جسده في ذلك الوقت؟ Ze túnor mazé honó uggwá maincé ziyarot goittó aiccé, hé túnor mazé ítar ruh ítar lamot aiyé né, náki ruh yián to honó miyót asé né, asolor mazé náki yián to lora sora óiye, lora sora óiye de, yór mazé ruh yián aiyé né? Tóile yar bade honíkka Kuran foijjé de óile, sodaka diyé de óile, foóñse né? Taban Kuranor masala gelde haftar mazé hoó zar. Yáni Cék al Islam Ibn Taimiyya Ibn al Qayyim rayor mazé hondilla ói foóñse, jumhur al ulamar rayor mazé hondilla no foóñse. Cék al Islam Ibn Taimiyya ar de asé Ibn al Qayyim hoódde hondilla foóñse, hoódde kiyólla buliyaré, hoódde zeén niki hos foóñser, zeén niki kurbani foóñser, zeén niki bála ham. Tóile héntu to Kuran forar, yiánor de asé suab zar. Al muhim, bicí lamba hoijja. Jumlatan sóiyi dolil naki Kuran fora iín de asé foóñser diya. Tóile etolla buliyaré, ze ham niki toftic sára asé, hé ham de tofticottú nora bála. Baáz maincóttu ruksat tákileyó, istimara tákileyó, noiya gari óileyó, ze zagattú, ze rastattú fulic nái, hé rastattú za, duró óileyó. Yían yó de rasta, yíanor mazé boóut fulic asé. Boóut rasta, boóut behásura asé. Óite fare tuáñr ham yían hobul ór, óite fare ham yían hobul no ór, óite fare foóñser, óite fare no foóñser. Jumhur al ulamaye hoódde ham yían sóiyi no, wa in kan uggwá aleme sóiyi buli hoileyó. Tóile en behásura ham yían lon, tuáñra yían bála, náki uzugan lon ham yían bála, ende am fam sodka goron, endilla ham yían no gorí.